Sefydlwyd y Canolfan Technoleg Bwyd yn Coleg Menai Llangefni yn 1999, mewn cydweithrediad gyda'r Undeb Ewropeaidd, Llywodraeth Cynulliad Cymru, y WDA a Chyngor Môn. Drwy'r ddarpariaeth o ymchwil a datblygiad, cyngor technegol a rhaglenni hyfforddi, anelwn at ddiwallu anghenion y diwydiant bwyd a chyflwyno diwylliant arloesol i'r sector amaeth bwyd. O fewn y ganolfan, mae yna 2 neuadd prosesu bwyd o radd blaenaf, wedi adeiladu yn bwrpasol. Gellir lesio'r neuadd ar sail ddyddiol o dan arolygiaeth un o'n tîm technegol. Mae'r neuadd gig yn ffatri dorri cig 100 metr sgwâr. Gellir defnyddio'r neuadd ar gyfer prosiectau ymchwil cig mwyn darparu hyfforddiant ar sut i wneud y defnydd llawn o'r carcas. Dyma esiampl o lle ar hyfforddi'r grŵp o bobl i ddefnyddio cig yn llawn o'i da byw, drwy ddatblygu ystod o selsig. Coron y ganolfan yw'r labordy ymchwil sydd wedi ei hen sefydlu gyda chyfarpar gwych. Mae'n darparu gwasanaeth technegol cynhwysfawr ochr yn ochr gyda gwaith prosesu bwyd yn y ganolfan, ac mae hefyd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer sesiynau ymarferol ar wahanol gyrsiau hyfforddi. Mae proseswyr bwyd wedi bod yn gwneud defnydd o'r gwasanaethau labordy, lle profi'r problemau gyda rheolaeth ansawdd arall llinellau cynhyrchu, efallai bod sypiau wedi methu rheoliadau bwyd. Felly danfonir samplau o'r labordy ar gyfer dadansoddiad cyfansoddiadol cymharol i helpu archwilio a chanmod y broblem. Mae'r gwasanaethau labordy sydd ar gael yn cynnwys dadansoddi cynhwysion a chynnyrch, gyda offer awtomataidd soffistigedig, yn rhoi mesuriadau megis cynnwys braster, protein neu halen, a chynnwys alcohol wedi ei chredu gan y tollau tramor a chartref. Mae gan y neuadd baratoi bwyd yr offer pecynnu cyfoes i sicrhau y gellir pacio cynnyrch a'i labelu i'r safon uchaf. Mae'n rhaid i'r holl gynnyrch sydd yn gadael y ganolfan fynd drwy brofion diogelwch llym i ganfod metel, profi micro, mwyn sicrhau bod ganynt ryddhad positif. Mae cyfleusterau yn y neuadd gig yn cynnwys siambr hinsawdd, paciwr gwactod, peiriant streisio a deisio, peiriant briwio diwydiannol, ac offer eraill niferus y byddech yn disgwyl y gweld mewn uned gynhyrchu cig. Mae ein pecynnau hyfforddi yn cynnwys hyfforddiant 1 ar weithdai bwtsiera, neu mewn amgylchedd grŵp. Bwriad y gweithdai yw ychwanegu gwerth at eich cig. Yn debyg i'n holl neuaddau prosesu, mae lleithdy aml bwrpas yn rhoi ein clientiaid ar hyblygrwydd i wneud yr rhan fwyaf o'r datblygiad cynnyrch cysylltiedig gyda chynnyrch llaeth. Mae cynnyrch megis hufen ia lleithdy moethus, menyn Cymreig moethus gyda halen yn dod o afon Menai, iogwrt lleithdy wedi setio'n drwchus a llaeth blas, ond yn rhai esiamplau o'r hyn a gynhyrchir yn y neuadd. Datblygwyd sawl ffurf o gaws yn y lleithdy, o camembert i caws glas i halwmi a chaws gafr. Rydym yn arbennig o awyddus i gynhyrchu'r bwyd lleol i ddechrau cynhyrchu eu caws neu iogwrt eu hunain, gan ddefnyddio enghraifft eu llaeth buwch eu hunain a datblygu cynnyrch Cymreig sy'n ennill gwobrau. Mae'r gegin braw yn caniatáu staff a chleientiaid i wneud datblygiad cynnyrch ar raddfa fechan, cyn dechrau ar gynhyrchu graddfa beilot yn y neuaddau bwyd. Mae hyn nid yn unig yn arbed amser i gleientiaid, ond hefyd yn arbed arian sydd yn hanfodol yn y diwydiant bwyd. Mae'r chart gyda ni ar y tabl sydd ni fyma, mae hwn yn gadael yr gwybodaeth i ni ar fel mae salmonella wedi cael ei bigyfynu yn y cases o gwenwyn bwyd yn Brydain. Mae'r chart yma mynd yn ôl i 1995, os biwch chi fyny at 2004, mae'r niferoedd am salmonella yn just o dan 15,000. Wrth sbio ar y chart yma... Y darn olaf yn jigsaw Canolfan Technoleg Bwyd yw'r amrywiaeth o gyrsiau hyfforddi ag unigol. Mae'r cyrsiau yn darparu ar gyfer pob lefel o bobl yn y diwydiant bwyd, o hylendid bwyd sylfaenol, HACCPI, ac archwilio ansawdd, i HNC mewn gwyddor a technoleg bwyd. Gallai'n tiwtoriaid gyflwyno'r cyrsiau yn y Canolfan Technoleg Bwyd neu ar safle'r cyflogwr, gan ein bod yn sylweddoli bod amser yn werthfawr i'n cleientiaid.
Felly, beth bynnag yw eich anghenion a pha lefel bynnag o fanylder yr ydych yn ei anelu amdano, rydym yn hyderus y medrwn ddiwallu'r anghenion hynny. Os credwch y gall y Canolfan Technoleg Bwyd eich helpu gydag unrhyw rai o'ch problemau prin ai yn gyngor neu ymchwil a datblygu, yna mae croeso i chi gysylltu gyda ni.